29. Da vam kažem, ovo se većinom primjenjiva onda kad se shvati. A pomozi Bože danas ti vas da dobro napijali, a bolje živjeli u dugu vijeku, a u kratku grijehu sastali se ne omrezi. Gdje bi se junaci sretali da bi se za lijepo zdravlje upitali, dok ne bude volja Gospodina Boga pođu da nas. Ustanovio ću pa moja mila i draga braćo, Bože daj ovemu skladnomu i poštenomu domaćinu bar za konja, tvrda vola, a za njih hitra orača koji bi dobro sijao, a boje mu nicalo. Udnu se busilo, a u vrhu klasu, a u klasu čisto tegovito zrno, tegote se zemlji klanjalo, koji mi Gospodinu Bogu po zakonu. Bože daj ovemu skladnomu i poštenomu domaćinu svega dovoje, a bez nevoje kruva i vina, meda i mlijeka, srebra i zlata, a od tebe Gospodare Bože data i poslata. Poštonovio ću Bogu. A oslobodi ga Bože mutne vode, guste gore, tijesna klanca, gnjila broda, a rđava roda ispred. A nebesa mu jasni Bog davo i pomago, ti se ne bi junak nado. Nebo mu rostilo, zemlja mu plodila, njegova muka lijepi rod rodio. Nije bi ovi skladni i pošteni domaćni sve svoje lako rani, a ovake mile i drage zasokru posadi. Iznosio koji bi mu dolazio zlovojno, a da dolazio dobrovoljno, punih ruka, vesela srca, svijetla obraza, a poštena glasa. Putem hodeći, Boga moleći, ovako govoreći, mili Bože i da Bog pomože, lijepo li mi u ovega domaćina bi, dobro mi udijeli, dijelio i njemu jaki Bog, otku se ne bi junak nadu. Pošto nije će kako? Pošto nije.
Chocobo.